Hebrew Khristiante tungah laikhak. Hebrew a lian 1. A beisa hunah Pasian in kamsangte zangin i pupite tungah a lam tuamtuam tawh a khenkhenin thu na gen ngei zo hi. Ahi zongin tuhun nunung ciangin leitung vantung na khempeuh a bawlin a zat, a tawpna ah na khempeuh a luah dingin a seh a Tapa zangin eite tungah thu hong gen hi. Tua Tapa in Pasian minthanna vang hong tangkhiasak a, Pasian lim taktak mah hong pua-in ama kampauna tawh leitung vantung buppi pai-in a kip hi. Mihingte a mawhna panun a siansak khit ciangin vanglianpipa Pasian taklam vantungah a tu hi. Vantung mite ngah minthanna sangin Tapa tungah Pasian in a piak min a liatzawk mah bangin vantung mite sangin Tapa lianzaw tham pek hi. Bang hang hiam cihleh Pasian in vantung mi khat peuhpeuh tungah, "Ka Tapa na hi hi, tuni-in na Pa ka suak hi," ci ngei lo hi. Tua mah bangin, "Kei ama Pa ka hi ding a, amah ka Tapa ahi ding hi," ci-in zong kampau ngei lo hi. Tua banah Pasian in leitungah a Tapa neihsun hong paisak ding ciangin, "Pasian vantung mi khempeuh in amah bia ding uh hi," na ci hi. Ahi zongin vantung mite thu a gen ciangin, "Pasian in a vantung mite huih bangin bawl a, a nasemte meikuang bangin bawl hi," na ci hi. Ahi zongin Tapa thu a gen ciangin Pasian in, "Pasian aw, na kumpi tokhom khang tawntungin kip ding a, thuman thutang tawh na gam sung na uk ding hi. Thuman na deih a, khialhna na mudah hi. Tua ahih manin nangma Pasian in nangmah hong teelin na lawmte tungah a piak sangin a lianzaw, a lungdamhuai pahtawina nang hong pia hi," a ci hi. Tua banah, "Topa hi nangmah in a kipat cilin leitung na piangsak a, na khut tawh vantungte na bawl hi. Tua nate khempeuh mangthang ding a, nang na hih leh na om paisuak ding hi. Tua nate puan bangin luisuak thei ding a, puankhep bangin na khep ding a, tua nate khempeuh kikhelkhel ding uh hi. Ahi zongin nang na kibang tawntung ding a, teek hun cih na nei ngei kei ding hi," na ci lai hi. Ahi zongin Pasian in ama vantung mite kiangah, "Na galte na khe nuai-ah ka hong sikcipsak matengin ka taklamah hong tu in," ci ngei lo hi. Vantung mite pen Pasian na a sem, a kimu thei lo khate hi uh a, hotkhiatna a ngah ding mite a huh dingin Pasian in a hong sawl ahi hi. Hebrew a lian 2. Tua ahih manin i zaksa thuman thuthakte i khahsuah khak loh nadingin kiptak khotakin i letkip ding kisam hi. Vantung mite in hong gen thute thuman hi a, tua thu a palsatte in a kilawm bangin gimthuak ding uh hi. Tua ahih manin a thupi mahmah hih hotkhiatna thudon loin i om leh suahtakna a om thei ngei lo ding hi. A masa-in Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, tua thu a za mite in thuman ahihna thu eite tungah hong gen leuleu uh hi. Amaute thugenna banah Pasian in vangliatna lim le na lamdang a tuamtuamte bawlna tawh hong gen beh lai hi. Tua banah ama hoihsak bangin Pasian in Kha Siangtho zong hong hawm lai hi. Eite in genbelin i neih a hong tung ding leitung pen Pasian in vantung mite khut sungah koih lo hi. Lai Siangtho mun khatah a kigenna ah, "Pasian aw, nangma ngaihsut tham dingin mi pen bang hi a, na phawk tham dingin mihing ta bang hi lel ahi hiam? Ahi zongin vantung mite sangin a neuzaw deuhin na bawl a, minthanna le pahtawina na guan a, na khempeuh na uksak hi," na ci hi. Pasian in na khempeuh a uk dingin bawl a cih ciangin na khempeuh a huam khin hi ta hi. Mihing in na khempeuh a uk lam i thei nai kei hi. Ahi zongin Pasian hehpihna hangin mi khempeuh adingin Jesu a sih theih nadingin tawlkhat sung vantung mite sangin a neuzaw in a kibawlna i mu a, sihna a thuakna hangin minthanna le pahtawina a ngahna thu i thei hi. Na khempeuh ama adingin a piangsak Pasian in tate tampi minthanna a ngahsak theih nadingin a thuakna tawh hotkhiatna thu-ah a makai dingin Jesu a bawl ding a kilawm mah ahi hi. Mawhna panin mite a siangthosak Pa le sianthosakna a ngah mite in Pa a kibang a neikhawm uh hi. Tua hi a, Jesu in mite sanggam a cih ding zum ngaihsut lo ahih manin, Pasian aw, ka sanggamte kiangah nangma thu ka gen ding a, mi khempeuh mai-ah nangmah ka hong phat ding hi, na ci a, tua ciangin, Pasian muanin ka nei ding hi, na ci kik a, tua ciangin, Pasian in hong piak tadangte tawh hih lai-ah ka om hi, na ci leuleu hi. Tate a cih mite pen leitung si le sa a nei mite ahih manin, ama sihna hangin sihna a uk dawimangpa a sukgawp theih nadingin Jesu in mihing pianzia mah hong nei phot hi. Tua ahih manin sihna a kihtak manin sal bangin a om mite amah in hong suaktasak hi. Ama lunghimawh pen vantung mite hi lo a, Abraham suan le khakte a lunghimawh ahihna thu hong kitel hi. Tua ahih manin mihingte mawhna a kimaisak theih nadingin Pasian na a sepna ah mite adingin hehpihna le cihtakna tawh siampi lian pen a suah theih nadingin a sanggamte tawh a kibangin mihing lim a hong puak ding a kisam ahi hi. Ama pumpi mahmah in ze-etna le gimna thuak ahih manin tuhun ciangin tua bang a thuakte a hong huh thei hi. Hebru a lian 3. Tua ahih manin Pasian sapna a ngah mi siangthote aw, eite upna thu tawh kisai-ah siampi lian pen a sem dingin Pasian sawltak Jesu thu ngaihsun dih un. Pasian inn sungah na a sepna ah Moses a cihtak mah bangin hih siampi nasep a sem dingin a seh Pasian tungah Jesu a citak hi. Ahi zongin inn a lampa pen a inn sangin a minthan zawk mah bangin Moses sangin Jesu pahtawi zawk ding ahi hi. Inn khempeuh a lam na om ciat sam a, ahi zongin na khempeuh a piangsakpa pen Pasian ahi hi. Moses pen nasem khat hihna tawh Pasian inn sungah thu khempeuh ah citak a, mailam hunah Pasian in a gen ding thute a gen hi. Ahi zongin Khrih pen Pasian inn sung a uktapa hihna tawh a citak ahi hi. I lametna thu tawh kisai-in lungsim hanna le muanna tawh i omsuak nak leh eite pen Pasian inn i hi hi. Tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah, "Tuni-in Pasian aw na zak uh leh gamlakah na om lai-un, amah ze-etin Pasian na lehdo lai hun uh bangin na lungsim uh khauhsak nawn kei un. Na pu na pate un kum 40 sung ka nasepnate mu napi-in kei hong ze-et veve uh hi. Tua ahih manin amaute tungah ka heh a, amaute citak lo ni lo uh a, ka thukhamte zui nuam lo uh hi, ka ci hi. Ka heh manin ka kiciam a, ka tawlngakna munah hong pai-in kei tawh hong tawlnga khawm ngei lo ding uh hi, ka ci hi," na ci hi. Sanggamte aw, a nungta Pasian kiang panin a paikhia zah dingin thu um lo, a gilo na om khak loh nadingun na kingaihsun un. Lai Siangtho in, "Tuni," a cih pen eite tungah zong hong cihna hi lai ahih manin, mawhna khemsa-in ta-in na lungsim uh na khauhsak khak loh nadingun khat le khat kihanthawnin na kihuhzaw un. A kipat tungin i neih lungmuanna kiptakin i letciat nak leh i vekpi-in Khrih tawh pawlkhat i hi hi. Lai Siangtho in, "Tuni-in Pasian aw na zak uh leh Pasian na lehdo lai uh hun bangin na lungsim uh khauhsak nawn kei un," na ci hi. Pasian aw za napi-in amah a lehdo kuate ahi hiam? Moses in Egypt gam panin a paikhiatpih mi khempeuh ahi uh hi. Kum 40 sung kuate tungah Pasian heh ahi hiam? Mawhna bawlin gamlakah a si mite tung ahi hi. Thupitakin Pasian kiciamin Ka tawlngakna munah hong pai-in kei tawh tawlnga ngei lo ding uh hi, a cih ciangin kuate a cihnopna ahi hiam? Ama a lehdote a cihna ahi hi. Tua ahih manin a up lohna uh hangin tawlngakna munah a lut zawh lohna uh i thei hi. Hebru a lian 4. Ahi zongin tu-in eite va pai-in amah tawh i tawlngak khawm theih nadingin Pasian in thuciam hong nusiat khin ahih manin, tua tawlngakna munah a lut lah na suahkhak loh nadingun lau-in kidawm ni. Bang hang hiam cih leh amaute in lungdamna thu a zak uh mah bangin eite in zong i za hi. Amaute in lungdamna thu a zak uh ciangin upna tawh na sang lo uh ahih manin, a thu zak uh amaute adingin a phattuamna om lo hi. Ahi zongin eite i hih leh amah in, Ka heh manin ka kiciam a, hih leitangah hong lut lo ding uh a, ka tawlngakna munah hong pai-in kei tawh hong tawlnga khawm ngei lo ding uh hi, a cihte bang hi loin ei thu-umte pen Pasian tawh a tawlnga khawm i hi hi. Leitung a piansak cil pek a kipanin a nasep a man khin hi napi-in tu-a bangin thu gen veve lai hi. Lai Siangtho mun khatah, A ni sagih ni-in a nasepna khempeuh panin Pasian tawlnga hi, ci-in ni sagihna thu tawh kisai na gen hi. Hih thu mah na gen kik a, Ka tawlngakna munah hong pai-in kei tawh hong tawlnga ngei lo ding uh hi, na ci kik hi. Lungdamna thu a za masate in um lo uh ahih manin Pasian tawh va tawlnga khawm thei lo uh hi. Tua ahih manin va pai-in Pasian tawh a tawlnga khawm ding mi pawlkhat om lai hi. Tuni cihna kammal na om lai ahih manin Pasian in nidang khat seh lai ahihna thu hong kilang hi. Lai Siangtho sungah, Tuni-in Pasian aw na zak uh leh na lungsim uh khauhsak nawn kei un, a cihna mun i mat khitsa mah bangin tua zawh kum tampi khit ciangin David tungtawnin thu hong gen kik hi. Joshua in Pasian tawlngakna munah mite tunpih khin hileh Pasian in a nidang khat thu nunggen nawn lo ding hi. Tua ahih manin tu-a thu omzia ah ci lehang, ni sagih ni-in Pasian a tawlngak mah bangin Pasian mite a tawlngak nading om lai hi. Bang hang hiam cih leh a nasepna panin Pasian a tawlngak mah bangin va pai-in Pasian tawh a tawlngate khempeuh zong a nasepna panun khawl ding uh hi. Tua ahih manin amaute in a up loh manun Pasian tawlngakna munah a lut zawh loh uh bang hi loin va pai-in Pasian tawh i tawlngak khawm theih nadingin hanciam ciat ni. Pasian thu nungta in a gamtang hi a, langni hiam namsau sangin hiam zaw lai hi. Kha le lungsim, guh le tang kituahna, guh le guhngek dongin khenkhia thei hi. Mihingte lungsim ngimna le a ngaihsutnate zong thei thei hi. Pasian mai-ah selcip theih ding bangmah om lo hi. Eite khempeuh i din nading Pa mai-ah a kipiangsakna khempeuh a kiliah a ki-im thei om loin kimu sinsen hi. Tua ahih manin eite in Pasian omna vantung a va tung khinsa Siampi Lianpen ahi Pasian Tapa Jesuh nei khin i hih manin i sansa upna thu kiptakin len ni. Eite neih Siampi Lianpenpa in i ginat lohna ah eite a hong hehpih thei lo ding hi lo hi. Eite mah bangin ze-etna khempeuh a thuak hi a, ahi zongin mawhna a bawl lo ahi hi. Tua ahih manin a kisap hunin eite a hong huh dingin hehpihna le dikna thupha i ngah theih nadingin kimuanna lungsim tawh hehpihna tokhum va zuan ciat ni. Hebru a lian 5. Siampi lianpen ahi peuhpeuh mipa pen a mite mawhna hangin Pasian tungah biakna le letsong a piaksak dingin ama mipihte lak panin kiteelin nasep a kiguan ahi hi. Amah zong lam tampi ah a gina lo thei mi mah ahih manin thu thei lo mite le a khial mite tungah lungnem takin na sem thei hi. Amah zong mi gina lo mi mah ahih manin mite mawhna hangin biakna a pia hi bek loin ama mawhna mahmah hangin zong biakna a pia ahi hi. Tua bangin pahtawina a nei Siampi Lianpen nasep pen a sem dingte ama ut thu tawh a kisehtawm mawk hi lo hi. Siampi lianpen a sem dingin amah mah a kisehtawm hi lo a, Aaron a kisap mah bangin Pasian in amah a seh ahi hi. Tua mah bangin Khrih zong amah mah in siampi lianpen nasep a semtawm mawk hi loin Pasian in ama kiangah, "Nang ka Tapa na hi hi. Tuni-in na Pa ka suak hi," na ci hi. Mundang khatah zong, "Melkhizedek siampi gui zui-in a tawntungin siampi na hi ding hi," na ci lai hi. Leitungah mihingin Jesu a om lai-in sihna panin amah honkhia thei ding Pasian tungah thu ngenin khitui naptui tawh thumin na kiko hi. Amah Pasian Tapa hi napi-in a thuakna tawh thumang ahih theih nading na kisin hi. Tua bangin a cingtak mi a suah khit ciangin ama thu a mang mite khempeuh adingin tawntung hotkhiatna a kipatna hong suak a, Melkhizedek gui zui-in siampi lianpen dingin Pasian in a bawl hi. Hih thu tawh kisai-in i gen ding tampi a om hangin note in thu theihak mahmah na hih manun i gentel theih nading haksa hi. Tu-in note pen midang a hilh dingin sia na suah theih nading uh hun hi khin napi-in note mahmah pen Pasian thu a bulpite hilh ding na kisam lai uh hi. Antak ne thei nai loin nawi bek a ne thei lai na hi uh hi. Nawi bek a ne thei laite pen naungek ahih manin a man le a man lo thu bangmah phawk thei nai lo uh hi. Ahi zongin antak i cih pen a sia le a pha a khen thei, a lim le a lim lo a khen thei ta, a khangam khinsa mite ading ahi hi. Hebru a lian 6. Tua ahih manin Khrih thu a kipat cil na lelte nusia-in thuthukzawte ngaihsutin nei ni. Bangmahin a kimang lo nasepnate nusiat ding, Pasian upna thu, tuiphumna le khutngakna thu, misite thawhkikna le tawntung gimthuakna cih thute genpha sansan nawn kei ni. Eite in mainawt ni, Pasian in hong thukimpih ahih nak leh i mainawt ding ahi hi. A tawpkik khinsate a kisikkik nadingin kibawl zo lo hi. Pasian khuavak sungah amaute om khinin, vantung nopna ciam khinin, Kha Siangtho ngah khinin, Pasian thu a hoihna phawk khinin, a hong tung ding vangliatna thu zong thei khin uh ahih manin, amaute a tawpkik leh amau ut thu tawh singlamteh tungah Pasian Tapa thatkikin a zumhuai dingin a pholak kikkik suak uh ahih manin, a kisik theih nading uh lampi om nawn lo hi. A tungah a kia guahtuite hupin a kikhawhsak mite adingin a kimang theikungte a khangsak leitang pen Pasian in thupha a pia hi. Ahi zongin tua leitang in lingkungte le sialtal lingkungte hong posak leh Pasian in samsia-in mei tawh kihaltum ding hi. Lawm itte aw, hih bangin thu i gen hangin note ka hong muang mahmah uh a, hotkhiatna tawh kizomin thupha a hoihzaw ngah taktak uh hi ci-in ka hong ngaihsun uh hi. Pasian a man loin gamta ngei lo ahih manin na Khristianpihte uh a beisa hunah na huhna uh le tu dongin na huh laina uh tawh ama adingin na na sepna uh le amah na itna uh na lahnate uh hong mangngilh hel lo ding hi. Note khat ciat lametna thu hong tun taktak theih nadingin a tawp dongin lawpin na thanop paisuak nading uh ka hong deihsak pha uh hi. Note thadah loin upna le lungduaina a nei mite bangin Pasian hong ciamsa thu na ngah nadingun ka hong deihsak uh hi. Pasian in Abraham tungah thu a ciam ciangin a tunsak takpi ding bek thu a ciam hi. Thu a ciam ciangin zong amah sangin a lianzaw kuamah om nawn lo ahih manin ama min tawh thu ciam a, "Nang thupha hong pia-in suan le khak tampi a nei dingin ka hong ciam hi," a ci hi. Abraham in lungduai takin na ngak ahih manin Pasian thuciam a ngah hi. Mi khat peuhpeuh in thu a ciam ciangin amah sangin a lianzaw khat min tawh kiciam ahih manin thu kituhnate ah thuciamna pen a tawpna hi ta hi. Pasian in ama geelnasa a khel ngei het lo ding ahihna thu thuciamna a ngah ding mite tungah teltakin theisak nuam ahih manin a thuciam banah kiciamna khat a bawl lai hi. Tua hi a, a kikhel thei lo thu nih kithuap ahih manin Pasian in zuau gen thei lo ding hi. Tua hi a, amah bel eite in eite mai-ah hong kikoih lametna thu kiptakin i letcip nadingin i tha hong nuamsak hi. I lungsim a hong kipsak nadingin tu-a bang lametna a nei i hi hi. Tua i lametna kician mahmah a vantung biakinn siangtho tawngnung sung ciang dong tung khinta hi. Tua lai munah eite tangin Jesuh na matun khinta a, Siampi Melkhizedek guizui-in a om tawntung ding Siampi Lianpen a suak hi. Hebru a lian 7. Abraham in a galsimna ah kumpite thatin gualzo in a hong ciah ciangin, a lianpen Pasian siampi ahih banah, Jerusalem khua kumpi zong ahi Melkhizedek in Abraham na dawnin thupha a pia hi. Abraham in a na ngah khempeuh sung panin Melkhizedek tungah sawm ah khat a pia hi. Melkhizedek min a khiatna in thuman kumpi a cihna hi phot a, tua banah Jerusalem khua kumpi zong hi lai ahih manin ama min pen kilemna kumpi cihna zong ahi hi. Melkhizedek pa le a nu a kipan a suahna thu, a sihna thu le a khang tangthu peuhmah kiciaptehna om lo ahih manin Pasian Tapa tawh a kibang hi a, siampi mah hi tawntung paisuak hi. Tua ahih manin bangzah takin milian ahihna thu na thei uh hi. I pupi Abraham nangawnin zong gal sungah a ngahnate sung panin ama tungah sawm ah khat na pia hi. Levi suan le khak sung panin siampi a sem mite pen Abraham suan le khak mah hi napi-in, amau mipih Israel-te tung panin sawm ah khat a lak nadingun thukham a na kibawl hi. Ahi zongin Melkhizedek ahih leh Levi suan le khak hi lo napi-in, Abraham tung panin sawm ah khat na la-in, thuciamna a ngah mipa zong thupha a na pia lai hi. A lianzawte in a neuzawte thupha a na piakna pen a man thu hi a, sel theih ding hi lo hi. Siampite lakna tawh kisai-in ahih leh, a si thei mi mah ahi siampite in mite tung panin sawm ah khat a la uh hi. Ahi zongin Melkhizedek lakna tawh kisai-in ahih leh, Lai Siangtho in a gen mah bangin a nungta tawntung mipa in sawm ah khat a la ahi hi. Abraham in Melkhizedek tungah sawm ah khat a piak ciangin, ama suan Levi in zong ama pupi Abraham tungtawnin a pia mah kici thei hi. Bang hang hiam cih leh Melkhizedek in Abraham a na dawn laitakin Levi suak ngai lo ahih manin a pupi Abraham sung mahah a om lai ahi hi. Israel mite in Levi suan le khak siampite tungtawnin thukham ngah uh hi. Levi suan le khak siampite nasepna kicingtak hileh Melkhizedek siampi nam zui-in siampi namdang a pian ding kisam nawn lo ding a, Aaron gui zui-in siampi omsa a kimang pah ding ahi hi. Siampi nam kikhel ahih manin a thukham zong a kikhel ding kisam hi. Hih bang thute a kigenna i Topa pen a nam tuam khat hi a, ama phung sung panin biakna tau-ah siampi na a sem khat beek om lo hi. I Topa pen Judah suan sung panin a piang ahih manin Moses in siampi thu a na gen ciangin hih Judah minam genin na nei lo hi. Melkhizedek tawh a kibang siampi nam tuam khat hong pian ciangin hih thu hong kitel pha semsem hi. Amah pen mihingte bawl ngeina zui-in siampi a suak hi lo a, a si thei lo nuntak tawntungna vang tawh siampi a suak ahi hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in, Melkhizedek nam bangin tawntung siampi na hi hi, na ci hi. Ngeina lui pen gina loin a kimanna om lo ahih manin kinawlkhin hi. Moses thukham ahi ngeina lui in a cingtaksak zawh bangmah om lo ahih manin, eite in Pasian i naih theih nading lametna ahi ngeina thak hong kithun hi. Tua banah Pasian kiciamna zong hong om lai hi. Midangte siampi-in a kibawl laitakin tua bang kiciamna na om lo hi. Ahi zongin Pasian in Jesuh kiangah, Topa in a lungsim a khel loh nading limtakin kiciam khin a, nang tawntung siampi na hi hi, na ci ahih manin kiciamna tawh Jesuh siampi a na suak ahi hi. Hih bangin a kilamdang diakin a kibawlna in Jesuh pen kiciamna hoihzaw ahihna thu hong kilangsak hi. A kilamdanna a dang khat in, siampi dangte pen si thei-in a nasep zom paisuak thei lo ahih manin a mimalin tampi pha uh hi. Ahi zongin Jesuh nungta tawntung ahih manin midang tungah a nasep ki-ap nawn loin amah mah in siampi nasep sem paisuak hi. Tua ahi a, mite adingin a thumsak thei dingin amah nungta tawntung ahih manin ama tungtawnin Pasian kiang a zuante khempeuh tu-a kipanin a tawntungin a honkhia thei ahi hi. Tua bangin a siangtho, paubanna a nei lo, vantungah a lianpenin a kikoih siampi lianpen Jesuh i neih a hoih mahmah ahi hi. Siampi lianpen dangte in nisimin amau mawhna hangin biakna pia masa-in, tua ciangin midangte mawhna hangin a piak niloh bang hi loin, amah khatvei bek a kipiakna tawh a tawntung a dingin a kimang paisuak ahi hi. Moses thukham in siampi lianpen a sem dingin cingtakna a nei thei lo mihing mah na seh a, ahi zongin tua thukham nungah a hong piang Pasian thuciamna in a tawntungin a cingtakin a kibawl Tapa siampi lianpen dingin kiciamna tawh a na seh hi. Hebru a lian 8. Tu-in i gennop thu pen hih bang ahi hi. Vantungah Pasian tokhum taklamah a tu, tua bang siampi lianpen khat a nei i hi hi. Amah in mite bawl ahi lo, Topa mahmah in a bawl a taktak puanbuk ahi a siangtho pen mun sungah siampi lianpen nasep a sem ahi hi. Pasian tungah letsong a tuamtuamte a pia ding le ganhing tawh biakna a pia dingin siampi lianpen a sem peuhpeuhte a kiseh ahih mah bangin, eite siampi lianpenpa in zong bang khat teitei a piak ding kisam hi. Jew thukham tawh kizui-in Pasian tungah letsongte a pia ding siampite om khinta ahih manin, leitungah Jesu a om lai hileh siampi hi thei het lo ding hi. Leitunga siampite sepsepte pen vantungah a om thu a limin a sem uh ahi hi. Bang hang hiam cihleh Moses in puanbuk lam ding a kipat ciangin Pasian in, "Mual tungah i om lai-in a lim ding khempeuh kong lah bang tektekin a kihih nadingin na thei in," na ci hi. Tua ahih manin Pasian le mite kikalah Jesu in a bawl thuciamna pen na a hoihzaw piak nading thuciamna ahih mah bangin, Jesu tungah a kipia siampi nasep pen siampi dang khempeuhte sep sangin a lianzaw ahi hi. Thuciamna a masa kimang thei hileh thuciamna a nihna kisam nawn lo ding hi. Tua ahih manin Pasian in ama mite mawhsakna thu na gen a, "Topa in hih bangin ci hi: Israel mite le Judah mite tawh thuciamna thak ka bawl ding hun hong tung ding hi. Egypt gam panin a paikhiatpih dingin a pu a pate uh ka khut tawh ka kaih lai-a amaute tawh ka bawl thuciamna bang hi lo ding hi. Amaute tawh ka bawl thuciamna zui lo uh ahih manin kei zong amaute ka don kei hi. Ahi zongin tu-in Israel mite tawh ka bawl ding thuciamna hih bang ahi hi: Amaute sungah ka thukham ka guang ding a, amaute lungtang tungah gelhin, amaute Pasian ka hi ding a, amaute pen keima mi ahi ding uh hi. A neu pen pan a lian pen dongin mi khempeuh in hong thei ding uh ahih manin, Topa thei in, ci-in a u le a nau le a mipihte kiangah kuamah in a hilh ding kisam nawn lo ding hi. A mawhna a khialhna uhah amaute ka hehpih ding a, tua bangte phawkin ka nei nawn kei ding hi," na ci hi. Pasian in thuciamna thak a gen ciangin thuciamna lui pen a bei-in a seh ahi hi. Tua a bei thuciamna pen a maimang ta ahi hi. Hebru a lian 9. A masa thuciamna nangawn in biakna zia ding le biakna ding mun tawh kisai ngeina na nei tei sam hi. Puanbuk khat kibawl a, a puanung deih pen siangtho mun kici a, tua sungah meivak, sabuai le ompihna anlum kikoih hi. Tua siangtho muna kideina zomah siangtho pen mun a kici a dei dang khat om leuleu hi. Tua sungah paknamtui hal nading kham kibawl biakna tau le kham tawh a kizut thuciamna singkuang om hi. Tua thuciamna singkuang sungah manna anlum a kikoihna khambeel, tehno nei-in a hing Aaron ciangkhut le thukhamte a kigelhna suangpek nihte kikoih hi. Tua thuciamna singkuang tungsanah Pasian ompihna lim ahi kherub nihte om a, tua kherub nihte in hehpihna tokhum limsun uh hi. Hih nate thu tu-in a neng a tawngin i gen khin zo kei hi. Hih bang tengin a kibawl khit ciangin a deihpua nung sungah nisima a nasep uh a sem dingin siampite a lut hi. Ahi zongin a dei sungnung sungah siampi lian penpa bek kum khatin khatvei pai a, theih loh mana amah le mite khelhna hangin ganhing sisan tawh biakpiakna a bawl hi. A puanung inn dei-a om laiteng a sungnung ahi a siangtho pen mun a kihong nai lo ahihna thu Kha Siangtho in hong kilangsak hi. Hih bang omzia pen tuhun lai thu a lahna ahi hi. Bang hang hiam cihleh Pasian tungah a kipia letsongte le ganhing tawh biaknate in a bia mite lungsim siangsak zo lo hi. Zu le an le pumpi siansuahna ngeina tuamtuamte hi bek a, Pasian in na khempeuh a puahphat hun ma kikal sungteng zat ding ngeina ahi hi. Ahi zongin tu-in a hoihzaw thu a sem ding siampi lian pen Khrih hong tung khin ta a, ama lutna biakbuk pen a kipiangsak tawm, khut tawh a kibawl biakbuk hi loin a lianzaw a cingtakzaw mun ahi hi. Siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrih a va lut ciangin biakpiak nadingin keel sisan le bawngno sisante va keng loin ama sisan va keng a, eite adingin tawntung hotkhiatna a hong ngahsak hi. Keel sisan, bawngtal sisan le bawngla kihaltum vute biakna vai-in a siang lo mite tungah a kitheh ciangin biakna vai-in mite pumtung siangthosak thei ahih leh, tawntung Kha Siangtho hangin Pasian tungah a cingtak biakpiak nadingin Khrih in a piak ama sisan in na tam semkhia zo zaw ding a, a nungta Pasian na i sep theih nadingin bangmah in a kimang lo nasepna panin ama sisan in i lungsim hong siangsak ding hi. Thuciamna masa in a huamkhak mite a mawhna panun a suahtak theih nading uh ngeina om pen a si suak khinta ahih manin Pasian sap mite in a ciamsa tawntung thupha a ngah theih nadingun Khrih in thuciamna thak a hong vaihawm ahi hi. Mi khat in a sih khit ciangin a gamluah dingin a deihpa lai-in ciamteh in a koih leh a laibawlpa a sih phot ding kisam hi. A laibawlpa a hin laiteng tua lai kizang thei lo a, a sih khit ciangin kizang thei bek hi. Tua mah bangin thuciamna masa zong sisan a kizat ciangin thu suak thei pan hi. Moses in zong mite tungah thukham sunga om thute a piak lai-in bawngno sisan, keel sisan le tui sungah puknah le tumul sandiahin tuate tawh thukham laibu le mite theh a, "Pasian in note tungah a hong piak thuciamna sisan ahi hi," a ci hi. Tua banah Moses in biakbuk le biakna inn a kizang a sunga na om khempeuh zong sisan a theh hi. Thukham kizatna sungah na khempeuh sisan tawh kisiansuah a, sisan a kiluansak khit ciang bekin mawhna kimaisak thei pan hi. A taktak ahi lo vantung limte pen hih bangin siansuahna kibawl hi. Ahi zongin vantung nate in hih sangin a hoihzaw biakpiakna kisam hi. Tua ahih manin a lim ahi mihingte bawl siangtho mun sungah Jesuh pai lo a vantung mahmah va pai-in Pasian omna ah eite tangin tu-in amah a va kilak ahi hi. Kum simin siangtho pen munah Jew siampi lian pente amau sisan ahi lo ganhing sisan tawh a pai zelzel bangun amah va pai themthum lo hi. Tua bangin va pai zelzel hileh leitung piancil a kipanin a va thuak zelzel ding ahi hi. Ahi zongin amah biakna-in a va kipiakna hangin a kimang paisuak a suah theih nadingin mawhmaisak nadingin hun bei kuan ciangin amah khatvei a va kipia hi. Mi khempeuh khatvei si-in tua khit ciangin Pasian thukhenna a thuak ding ahih mah bangin mi tampite mawhna a thuak dingin Khrist zong khatvei bek a kipia hi. A nihveina hong kilat kik ciangin mawhna thu tawh kisai nasem ding hi nawn loin, lawptakin amah ngak mite a honkhia ding ahi hi. Hebru a lian 10. Jew thukham pen mailam hunah a taktak a hong tung ding lim lahkholhna hi bek ahih manin, tua thukham tawh kizui-in a kum a kumin a kipia biakpiakna in Pasian kiangah zuan mite micing taak suah zo ngei lo hi. Thukham zui-in Pasian a bia mite in mawhna panin siansuahna ngah zo uh hileh, a lungsim uhah kisuanna lungsim om nawn lo ding ahih manin, biakpiakna piak kikkik kul nawn lo ding hi. Tua ahih manin biakpiakna a kipiak simin a kumkumin mite a mawhna uh a kiphawksak kikkik ahi hi. Tua ahi a, bawngtal sisan le keel sisan in mawhna siangsak zo ngei lo hi. Tua ahih manin leitungah Khrih hong pai ciangin Pasian kiangah, "Ganhing le khawhsa tawh biakna na deih kei a, nang kong biak nadingin pumpi khat nong vaihawmsak hi. Meihal biakna le mawhmaisak nadingin biaknate tawh nang na lungkim kei hi. Tua ahih manin thukham laibu sungah keima thu a kigelh bang tektek mahin, keima hih ding nong deih bang tektek mah ahih dingin ka hong pai hi, Pasian aw, ka ci hi," a ci hi. "Ganhing le khawhsa tawh biakna na deih kei a, meihal tawh biakna le mawhmaisak nadingin biaknate tawh na lungkim kei hi," a cih ciangin hih biakpiaknate khempeuh thukham tawh kizui-in hih bangin kam na pau veve lai a, tua banah, "Nangma deih bang ahih dingin ka hong pai hi," na ci thuah lai hi. Tua ahih manin Pasian in Khrih tawh biakna a kipsak theih nadingin ganhing le khawhsa tawh biakna luite na beisak phot hi. Pasian deihna bangin Jesuh Khrih gamta a, a tawntungin a kimang paisuak dingin ama pumpi biakna-in khatvei a kipiakna hangin eite khempeuh i mawhna panin a siang i hi hi. Jew siampite nisimin a nasepna uh munah dingin a kibang biakpiakna mah pia niloh uh a, ahi zongin tua a piak uh biakpiaknate in mawhna maisak thei lo hi. Ahi zongin Khrih in mawhna hangin khatvei a piak khit ciangin a tawntung a dingin kimang ahih manin Pasian taklamah tu hithiat a, Pasian in ama khenuai-ah a galte khempeuh a koihsak nading hun ngakin a om hi. Mawhna panin a sianthosak mite khatvei bek biakpiakna a bawlna tawh siangtho paisuaksak hi. Kha Siangtho in zong hih thu hong theihpih ahih manin, "Topa in hih bangin ci hi: Mailam hunah amaute tawh thuciamna khat ka bawl ding a, amaute sungah ka thukhamte guanin amaute lungtang tungah ka gelh ding hi," a cih khit ciangin, "Amaute mawhna le a gitlo gamtatnate uh ka ciamteh nawn kei ding hi," ci hi, ci-in a na gen hi. Tua hi a, mawhna a kimaisak khit ciangin mawhmaisak nadingin biakna piak ding kisam nawn lo hi. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Jesu hong sihna hangin siangtho pen munah ut utin lut theih nading thu i nei ta hi. Ama pumpi mahmah ahi dalna puan tawnin nuntakna lampi-ah i pai theih nadingin amah in lampi thak hong honsak hi. Pasian inn sung a uk siampi lian pen zong i nei hi. Tua ahih manin mawhna thu-ah kisuanna lungsim om nawn loin, tui siangtho tawh i pumpi a kisawpsa-in muanna le lungsim takpi tawh Pasian kiang zuan ni. Pasian in piak dingin a hong ciam thu muang ngam i hih manin i lametna thu kiptakin len ni. Khat le khat ki-itin a hoihnate i sep nadingin kihanthawn ciat ni. Mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin, eite in kikhopkhawmnate pelh loin om ni. Topa hong pai ding ni hong naina thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem zaw ni. Thuman thutak i theih khit ciangin mawhna i bawl hamtang lai le i mawhna a kimaisak nadingin biakpiakna dang om nawn lo a, a kihtakhuai thukhenna le Pasian thu a nial mite a kangtum ding meikuangpi bek om lai hi. Moses thukham a zui lote pen mi nih le thum in mawh mah hi, ci-in teci a pan khit nak leh kihehpih het loin sihna kithuaksak hi. Tua bang ahih leh Pasian Tapa a simmawh, mawhna a hong maisak, Pasian thuciamna sisan a thudon lo, Pasian hehpihna a hong puak Kha Siangtho a hehsakte thuak ding bangzah takin lianzaw kan ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh, "Pulakna keima aa hi a, ka thuk kik ding hi," a cipa le, "Topa in ama mite thu a khen ding," a cipa i theih ahi hi. A nungta Pasian khut sungah thu mang loin i tunkhak ding a lauhuai mahmah ahi hi. A beisa hun a note tungah thupiangte phawk kik un. Pasian khuavak sungah na om khit uh ciangin haksatna tampi thuak napi-in tuate na lel kei uh hi. Mipi mai-ah hong kisimmawhin hong kibawlsia a, tua bang a thuakte na pawlpih ngam uh hi. Note in a hoihzaw a kipzaw nate a nei na hih lam uh kithei na hih manun thungkia mite thuakpih ngamin na neihsa uh hong kilaksak hangin zong lungdam takin na om thei veve lai uh hi. Tua ahih manin thaman lianpi a hong ngahsak thei na lungsim hanna uh na khahsuah kei un. Pasian deihna bangin gamta-in ama thuciamna na ngah theih nadingun lungduai-in thuakzawhna na kisam uh hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah, "A sawt loin a hong pai ding pa hong tung ding a, hong zekai nawn lo ding hi. Ahi zongin keima mi a thuman mite in ka thu umin nungta ding uh a, a nungkik a om uh leh tua mite tungah ka lungkim kei ding hi," na ci hi. Eite pen nungkikin a maimang mite i hi kei a, upna nei-in hotkhiatna a ngah mite i hi hi. Hebru a lian 11. Upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Tanglai mite in upna a neih manun Pasian in a na pakta hi. Pasian kampauna tawh leitung le vantung pianga tu-a i muh theihnate a om nai lopi panin hong piang hi ci-in i upna bek mah tawh a thei i hi hi. A upna hang mah tawh Abel in Kain piakna sangin a san theihuaizaw biakpiakna Pasian tungah a na pia hi. Pasian in ama biakna na sang ahih manin a upna hangin mihoih hi ci-in Pasian pahtakna a na ngah hi. Abel a sih zawh a sawtpi hi khin napi-in tu dong mahin upna thu a hong gengen lai a suak hi. A upna hang mahin Enok zong sihna tawh kipelh hi. Pasian in ama kiangah lato ahih manin kuamah in Enok mu nawn lo hi. Ama kilaktoh ma-in Enok in Pasian lungkimna ngah hi ci-in Lai Siangtho in a na gen hi. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi. Noah in zong a upna hang mah tawh mailama thupiang ding a muh theih lohpi mahin Pasian thugenna na mang a, teembaw khat bawlin a innkuanpihte tawh na suakta hi. Hih bangin a gamtatna tawh leitung midangte a mawh ahihna kilangsak a, a upna hangin mihoih hihna thu Pasian kiang panin a ngah hi. Pasian in amah tungah piak dingin a ciam leitangah Abraham a pai dingin a sap lai-in Abraham in Pasian sapna a manna pen a upna hang mah ahi hi. A pai nading mun nangawn thei lopi-in a gam le a lei nusia-in a dingkhia hi. Pasian in piak dingin a ciam gamah a upna hang mah tawh gamdangpi hi napi-in pemta-in va om phot a, ama ngah bangin thuciamna a ngah a ta Isaac le a tu Jacob tawh puanbuk peuhah a om phot uh hi. Pasian in geelin a lam bulkip a nei khuapi Abraham in a ngakna-in tua bangin a om ahi hi. Sarah a ta neih theih nading hun bei khin napi-in ama tungah thuciampa zuau lo ding ci-in Abraham in upna a neihna hang mahin Sarah gai-in ta a nei ahi hi. A cimang khinin na kingaihsun hih mi khat suan le khakte pen vana aksi zah le tuipi gei-a sehnel zahin a tam hi. Hih mite khempeuh in amaute tungah piak dingin Pasian ciamthute ngah nai lo uh a, gamlapi ah a om lai galmuhin hopih thei bek uh a, hih leitungah khualmi pemta hi lel hang ci-in kitheihna tawh omin a upna mah uh tawh a si uh hi. Tua bang mite in amau adingin a gam a lei ding uh a zong ahihna uh hong kilang hi. Amaute in a nusiat uh leitung ngaihsutpi penin a nei uh hileh hong ciahkik theih nading uh hun ngah ding uh hi. Ahi zongin amaute lunggulh pen leitung sangin a hoihzaw vantung gam ahi hi. Pasian in amaute adingin khuapi khat na vaihawmsak ahih manin tua bang mite in amah pen ka Pasian uh hi, ci-in a gen ding uh Pasian in maizumna in na ngaihsun lo hi. Pasian in Abraham a ze-et laitakin Abraham in a upna hang mah tawh Pasian biak nadingin a tapa Isaac na pia ngam hi. Pasian mah in Abraham tungah tapa ka hong pia ding ci-in a ciam hi napi-in Pasian ciamna bangin a neih tua a tapa neihsun mah Pasian biak nadingin Abraham in pia dingin na kithawi hi. Tua a piak ding tapa pen Pasian in, "Na tapa Isaac tungtawnin suan le khak na nei ding hi," a cihpa ahi hi. Pasian in a sisa nangawn hingkiksak thei ding hi, ci-in Abraham in a up mah bangin Abraham in a sisa a tapa Isaac a limin a ngahkik ahi hi. A tapa Jakob le Esau in mailamah thupha ngah ding hi, ci-in Isaac in a na gengamna pen a upna hang mah ahi hi. Jakob a sih kuan ciangin a ciangkhut dawnah kingamin Pasian bia a, Joseph tapa tegel thupha a piakna pen Pasian in na pia takpi ding hi, ci-in a upna hang mah ahi hi. Joseph a sih ding ciangin Egypt gam panin Israel mite a paikhiat nading thu le ama luanghawm a bawl nading zia a vaikhaknate zong a upna hang mah ahi hi. Moses a suah ciangin a nu le pa in hoihsa mahmahin kumpipa thupiakna kihta tuan loin kha thum sung a selcip ngamna uh zong a upna hang mah uh ahi hi. Moses a gol ciangin Faro tanu tapa kicih ding a ut nawn loh ngamna zong a upna hang mah ahi hi. Tomno sung mawhna sungah nuamtakin om ding sangin Pasian mite tawh gimna thuakkhawm ding a utzaw hi. Mailamah a thaman ding mukhol thei ahih manin Egypt gam sunga hauhna le nopsaknate khempeuh sangin Khrih hangin simmawhna thuaktak zaw tham hi, ci-in a ngaihsun hi. Moses pen kumpipa heh ding lau het loin Egypt gam panin paikhia a, a kimu thei lo Pasian a mu bang kekin a nungkik het lohna zong a upna hang mah ahi hi. Mithat vantungmi in Israel mite ta upa pen khempeuh a thahkhak loh nadingin Paisan Pawi kipiangsakin inntual kong tungzawl khempeuh sisan a kizunna zong upna hang mah ahi hi. Leikeu tunga pai bang kekin Israel mite in San Tuipi a kantan theihna uh zong a upna hang mah uh ahi hi. Amaute pai bangin Egypt mite in pai ding a sawm uh ciangin tui in a tumcip hi. Israel mite in Jericho khuapi ni sagih sung a kimvel khit uh ciangin a kulhpi a cipna zong a upna uh hang mah ahi hi. Numei paktat Rahab in thukante limtakin na zindo a, Pasian thu a mang lo mite tawh a sihkhawm lohna zong a upna hang mah ahi hi. Tua bangin gengen lai ding i hi hiam? Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel le kamsangte thu i gen nading hun om lo hi. Hih mite khempeuh in zong a upna uh hang mah tawh kumpi gam tuamtuamte zo-in, thumanin a gamtat manun Pasian thuciam a ngah uh hi. Upna hang mah tawh humpinelkai kamte hucip uh a, meikuangpi mitsak thei-in sih nading panin suakta uh a, gina lo napi-in thahat uh a, gal sungah thahatin gamdang galkapte a zogawp uh hi. Numeite in a sihsuah mite uh thawhkikna tawh a ngahna uh zong a upna uh hang mah ahi hi. Mi pawlkhatte in a hoihzaw nuntakna ah a thawhkik theih nadingun leitungah suahtak ding ut tuan loin bawlsiatna thuakin a si uh hi. Mi pawlkhat in simmawhna, sanna, sikkol bulhna le thungkiatna zong a thuak uh hi. Suang tawh a kidenglum, singat tawh a kiphelkham, namsau tawh a kisatlum a om hi. Tuuvun peuh, keelvun peuh silh zo bekin cimawhin zawng uh a, gimna le bawlsiatna a thuak uh hi. Amaute adingin leitung mite kilawm zo lo uh ahih manin galtai bangin gamlak le mualtung khawngah vak kawikawi-in leihawm suanghawm sung peuhah a om uh hi. Hih mite upna lian mahmah hi ci-in a kitheih hangin piak dingin Pasian in a ciamsa thute a ngah nai kei uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in eite adingin a hoihzaw in thu hong vaihawmsak a, amaute tawh eite i kikop ciangin amaute a cingtak ahih theih phing nading uh Pasian geelna ahi hi. Hebru a lian 12. Tua hi a, eite in i kim i pamah hih zahin a tam teci nei i hih ciangin, eite a hong dongtangsak thei nate khempeuh le eite a hong gakcip mawhna le khialhnate khempeuh paikhia-in, i mai-ah a om tai nading lampi a mong dongin lungsim kiptakin tai ni. Eite hong makai-in i upna hong cingtaksak Jesuh mitsuanin nei ni. Mailamah a ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak a, tu-in Pasian tokhum taklamah a tu hi. Tua zahta-in mawhnei mite langbawlna a thuaknate ngaihsun unla, note lungkia loin khauhtakin om un. Tu ciang dong mawhna tawh na kidona uhah sihna zah ciang dongin na dona uh om nai lo hi. Pasian in note tate hong ci-in hong hanthotna thu mangngilh khinta na hi uh hiam? Pasian in note kiangah, Ka ta aw, Topa hong thuhilhna zangkhai ngaihsut kei inla, gim a hong piak ciangin lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh Topa in a it mite thuhilh a, ta taktakin a ngaihsut mite a tai hi, hong ci hi. Pasian hong thuhilhna na thuak ding mah uh ahi hi. Pasian in note ta-in hong ngaihsun ahih manin a thuak na hi uh hi. Pate thuhilhna le taina a thuak lo ta kuamah om lo hi. Tate thuak bangin thuhilhna le taina thuak loin hong kikoih mawk leh ta taktak hi loin zawlta na hi lel ding uh hi. Tua banah i leitung pate in gim hong pia a, zong i zahtak lai hi. Tua ahih leh kha thu tawh kisai-ah i Pa thu mangphazaw in i nuntak ding kisam hi. I leitung pate in amau hoihsak bangin nuntak tomno sung ngaihsutna-in hong thuhilhin gim hong pia a, ahi zongin Pasian in amah tawh kibangin siangtho-in i om theih nadingin eite hong khualna-in hong thuhilhin gim hong pia hi. Thuhilhna tawh gim hong kipiak ciangin nuam kisa het loin na kisa mahmah sam a, ahi zongin tua thuhilhna a mangzote in thuman nuntakna hangin nopsakna thaman a nung ngah uh hi. Tua ahih ciangin a zaw nuangnuang na khutte uh le a no dakdak na khukte uh khauhsak un. Bai luangluangin a paite na guh na tang uh a kipelh loh nadingin lampi tang zui-in na pai un. Mi khempeuh tawh na kilem theih nading uh hanciam un. Nuntak siangtho lo tawh kuamah in Topa mu zo lo ding ahih manin nuntak siangtho na nungta un. Pasian hehpihna a ngah lah na hihkhak loh nadingun na kidawm un. Zungkha a nei singkung hong khangin mi tampi gimsakin a siatsak bangin mite a siasak na hihkhak loh nadingun na kidawm un. Numei tawh a mawh mite suakkha kei unla, Esau bangin an nek khat tawh inn luahza a zuak mi na suahkhak loh nadingun kidawm un. Bang hang hiam cih leh Esau in a pa kiang panin thupha ngah kik nuamin khitui naptui tawh a nget hangin a gamtatnasa a bawlkik theih nading lampi om nawn lo ahih manin bangmah ngah thei tuan nawn lo hi. Israel mite in a tuahsa bangin note in Sinai mual tunga meikuang, khuamial le lungzinna, huihpi, pengkul tumna awging le a kihtakhuai awgingte na za nai kei uh hi. Israel mite in awging a zak uh ciangin kihta lua uh ahih manin a zak kik nawn loh nadingun a thum uh hi. Ganhing nangawn in tua mual a sukkhak leh kidenglum ding hi, ci ahih manin thuak ngap lo uh hi. Tua pen nak lauhuai mahmah ahih manin Moses in zong, "Lau-in ka ling hi," a na ci hi. Ahi zongin note pen Zion mual, a nungta Pasian khuapi, vantung Jerusalem, simzawh loh vantung mite a omna, vantungah a min a kikhum Pasian ta upate a kikhopna, mi khempeuhte thu a khen Pasian kiang, a cingtakin a kibawl midikte kha a omna, thuciamna thak a hong vaihawm Jesuh kiang, Abel sisan sangin thuhoihzaw a gen sisan a kithehna mun na tung zo uh hi. Tua ahih manin note tungah thu a hong genpa thugen na ngaih loh khak ding uh kidawm un. Hih leitungah thu a genpa thu a ngai lote suakta lo ahih manin vantung panin thu a hong genpa thugen ngai kei lehang i suakta kei zaw kan lai ding hi. Tua hun lai-in thu a gen ciangin leitung kiling a, ahi zongin tu-in amah in thu hong ciam a, "Leitung bek lingsak loin vantung tawh zong khatvei ka lingsak lai ding hi," hong ci hi. Khatvei lingsak kik lai ding a cih ciangin a kipiangsaknate kilingsakin kipaikhia ding a, a kilingsak lonate kip lai ding ahihna thu hong kilangsak hi. Tua ahih manin a kilingsak zo lo Pasian gam i ngah manin lungdamin zahtakna le lamdangsakna tawh Pasian lungkimna bangin amah bia ni. Bang hang hiam cih leh eite Pasian pen a kangtum thei meikuang tawh a kibang ahi hi. Hebru a lian 13. Khrih sungah unau bangin na ki-itna uh na zomsuak un. Khualmite hoihtakin zin na do ding uh na phawk un. Mi pawlkhat in vantung mite zin do ahih lam a phawk lopi-in a do na hi gige uh hi. Amaute tawh thung a kikhawm bangin kingaihsunin thong sunga om mite na phawk un. Note zong leitung pumpi mah tawh a nungta lai na hih manun gimna a thuak mite na phawk un. Mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut uh henla, zite pen pasalte tungah citakin, pasalte zong a zite uh tungah citak uh hen. Pasian in a thangtat mite le nu le pa mawhna a gamta mite tungah thu khen ding hi. Sum deih luatna tawh na kipelh nadingun na nuntakna uhah kikem unla, na neihzah uh tawh lungkim un. Pasian in, "Note ka hong nusia ngei kei ding a, ka hong tamasak ngei kei ding hi," hong ci hi. Tua ahih manin kimuanna lungsim tawh hangtakin, "Topa, kei hong huhpa hi a, ka lau kei ding hi. Kua in bang hong cih zo ding ahi hiam?" ci ngam ni. Note tungah Pasian thu a hong gen nidanga na makai masate uh phawk un. Amaute nuntakna le a sihna ziate uh ngaihsun unla, amaute upna bang na neih nadingun hanciam un. Jesuh Khrih pen zanni tuni a tawntungin kibang ngitnget hi. Thuhilhna lamdang a tuamtuamte zui-in lamman panin pialkha kei un. A zui mite tungah bangmah phattuamna a piangsak thei lo annek tuidawn tawh kisai ngeina zuihna in thahatna hong pia thei lo a, Pasian hehpihna bek in i lungsim hong thahatsak thei hi. Jew biakbuk ah na a sem siampite in biakna tau tungah a kipia biakna sate nek nading thu nei lo hi. Jew siampi lian penpa in mawhna hangin biak nadingin siangtho pen munah a ganhing sisan paipih a, ahi zongin a ganhing pumpi pen giahphual pualamah kihaltum hi. Tua mah bangin Jesuh in zong ama sisan tawh mite mawhna a siansak theih nadingin khuapi pualamah a si hi. Tua ahih manin eite zong a pualamah pai-in Jesuh tawh maizumna thuakkhawm ni. Eite adingin hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin a hong piang lai ding khuapi a zong i hi hi. Tua ahih manin Jesuh tungtawnin amah i biakna in i kam tawh ama min pulakin Pasian phat tawntung ni. Khat le khat tungah thuhoih kibawlin na kihuh ding uh mangngilh kei un. Hih bang gamtatnate pen Pasian a lungkimsak thei biakna ahi hi. Na makaite uh thu na mang unla, a genna uh bangin na gamta un. Pasian kiangah amaute in a nasepnate uh a pulak ding uh ahih manin, tawlnga loin note hong lunghimawh tawntung uh hi. Amaute thu mang le uh cin a nasepna uhah lungdam mahmah ding uh a, mang kei le uh cin dahpipi-in na sem ding uh hi. Dahpipi-in a nasepna uh note adingin zong phattuamna a om tuan hi lo hi. Kote adingin thu hong ngetsak ni lo un. A tawntungin na a manin sepnopna lungsim nei ka hih manun ka lungsim uhah kisuanna om loin siang mahmah hi. Note kiangah Pasian in kei hong paisak kik baih theih nadingin nakpitakin thu na na nget nading uh ka hong thum pha nuam hi. Ama sihna hangin tuucing lianpa suakin a sisan tawh tawntung thuciamna a kipsak i Topa Jesuh pen sihna panin a thokiksak, eite tungah nopsakna hong pia Pasian in ama deihna bangin na na sep theih nadingun a kisam thuhoihte khempeuh note tungah hong guanin, ama lungkimna bangin i gamtat theih nadingin Jesuh Khrih hangin eite sungah na hong sem henla, Khrih in a tawntungin minthanna ngah paisuak ta hen. Amen. Sanggamte aw, hih ka hong laigelh pen sau khol lo ahih manin, hih ka hong hanthotna thute limtakin na ngaih nadingun ka hong thum hi. I sanggampa Timote zong thong panin a suahtak khitna thu ka hong theisak nuam hi. Amah hong paipai nak leh note kiangah ka hong pai ciangin ka hong tonpih ding hi. Na makaite uh le Pasian mi khempeuh na hopihsak un. Italy gam panin a hong pai mite in note hong hopih uh hi. Note khempeuh tungah Pasian hehpihna thupha hong tung ta hen. Amen.